khom diu chu Matthew sut Kipana Thupha bung 28, chang 1 na pat chang 10 chan. Athupi, Jesu thodoh. Choldo nikho kichai, hapta kipatna ni masa, thinglah khovah thimthim in, Magdalene khoa Mary le Mary khatnu chu lhan vel in ahung lhon e. Phulou helouvin lengtha hon akihot in, vana konin Pakaiya kon vantil khat ahung lhon a, lhan kot singsong chu adangdoh in, song chunga ana tou e. Vantil bouso chu golheh ahin agal in, abonsil membang khat in abang e. Lhan a hon akicha behseh jeng un, atisa abang jeng un. Vantil chun numei ho ahin houvin, kicha hih un, thingpel a kikhenbeh Jesu chu nahol u ahi, kahe nai. Ama hikoma aum tapoi, aman aseisa bangin athoudoh tai. Hungin, alupna hung veuvin, chelo chun aseijuite jah a, aman thina a konin athoudoh in, Galilee gam a nangho sangin amasa jo tai. Hikoma chu nakimupi diu ahi, tin kaseijun, ngaithavin, kaseipeh nahitauve, ati. Numei hon kichat le kipa thon, lhanphung dalhan, seijuite kaseipeh din alhai jel tauve. Phulou helouvin Jesun numei ho chu akimupin, lungmong uvin, ati. Numei hon ahin nailut un, akengphang alu un, abohkhup tauve. Jesun ajah uva, kicha hih un, kile kit uvin, kasopite chu Galilee gam a che din kaseipeh un, hikoma chu eimu diu ahi, ati. Pathen thutheng loupitah kisei toh a konin Pathen phattheiboh chang jing uvin. Amen.